Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстейӕ куыст сног кодта нӕ республикӕйы парламент. Ӕввахс рӕстӕджы нысангонд ӕрцӕудзӕн сӕрдыгон сессийы рабадт ауадзыны бон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыст цӕуы Цхинвалы уынгты арӕзтадыл. Асфальт кӕнынмӕ дзы ныридӕгӕн цӕттӕ ис ӕртӕ уынджы. Цхинвалы бындуронӕй арӕзт цӕуы Сырх Дзуары кувӕндон. Куыстытӕ сты ӕртыккаг стадийы. Президент Гаглойты Алан хайад райста Дзӕуджыхъӕуы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон турниры байгом кӕныны церемонийы. Ерыстӕ уагъд цӕуынц дыууӕ хатты олимпион чемпион Фадзайты Арсеныл 60 азы сыххӕсты цытӕн. Гаглойты Алан раарфӕ кодта легендарон богалӕн. Абон ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй Ирыстоны номдзыд хъӕбултӕй, Ирыстоны номдзыд хъайтартӕй кӕцы лӕг Ирыстоны тырыса, Уӕрӕсейы тырыса бӕрзонд систа, нӕ абоны бон иу бынмӕ нӕ уазы. Арсен, арфӕ дын кӕнын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Ӕхсай нӕ, фӕлӕ ма иу ӕви ацы сӕрты ӕнчорӕй куыд акӕсай, ӕви ӕппӕт адӕм дыл куыд цин кӕной, сывӕллӕттӕн фадат куыд аразой, мӕ зӕрдӕ дын ӕвзы хорздзинад зӕгъы. Дӕ бинонтимӕ, де фсымӕртимӕ адджын рӕсугъдмӕ уӕздан сӕркъул кӕнай. Ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Ма абон мӕнӕ цы ерыстӕ ӕрымысыдыстут, ам та куыд фӕздӕхын байдайынц. Тыхджындӕр куыд рабӕрӕг кӕнӕм, ахӕм арфӕ. Спасибо всем огромное, уважаемые друзья. Сегодня мы вместе поздравляем нашего именитого борца, нашего земляка, нашего брата с юбилеем. Пожелаем ему здоровья, чистого неба, с самыми добрыми пожеланиями. Парламент сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ ногӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Фӕззыгон сессийы рабадты бон нырма бӕстон бӕрӕг нӕу, снысан ӕй кӕндзысты ӕввахс бонты. Къуырийы райдианы депутатты иу къорд хайад райста ног ахуыры азы райдианы цытӕн республикӕйы ахуырадон уагдӕтты цытджын мадзӕлтты. Парламенты ис цалдӕр законопроекты. Афтӕ ма куырдиӕттӕ министрӕдтӕй ӕмӕ ведомствӕтӕй. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕй. Уыдонмӕ хъӕуы ӕркӕсын ӕмӕ хӕстӕг рӕстӕджы нысангонд ӕрцӕудзӕн сесси ауадзыны бон. Сӕрдыгон улӕфты рӕстӕджы парламенты куыст цыд документаци ӕмӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ парламентмӕ цы хицӕн фарстыты фӕдыл бахатыдысты, уыдонӕн дзуаппытӕ раттыныл. Ранӕй-рӕтты ма депутаттӕ ӕмбӕлдысты ӕвзарджытимӕ дӕр. Афганистаны сӕйраг горӕт Кабулы террористон акт кӕй уыд, уый охыл фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар мӕсӕлӕтыл арвыста Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровмӕ. Теракты фӕстиуӕгӕн фӕмардысты Афганистаны уӕвӕг Уӕрӕсейы минӕварады дыууӕ кусӕджы. Цӕгат Кавказы федералон университеты къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кусӕгон балцы ис нӕ республикӕйы. Делегацийы уӕнгтӕ ныр та фембӕлдысты ахуырады министрады къухдариуӕгадимӕ. Дзырд цыд къорд фарстыл. Раразмӕгонд ӕрцыд курдиатджын сывӕллӕтты центр бакӕныны хъуыды. Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты фембӕлд ахуырад ӕмӕ зонады министрады къухдариӕгадимӕ. Дзырд цыд ахуыры процессы информацион технологитӕ ныббиноныг кӕнын, афтӕ ма республикӕйы ахуыргӕнджытӕн ахуырадон курсытӕ уадзыны практикӕ адарддӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Цӕгат Кавказы федералон университет ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл ӕххӕст кӕны квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕ. Уый у егъау проект, ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстоны хицауады хъӕппӕрисӕй. Уырдӕм хауы хицӕн фӕдыздӕхӕнты дӕсныйӕдты ахуыргӕнджыты, паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Фембӕлды рӕстӕджы раразмӕгонд ӕрцыд хъӕппӕрис, цӕмӕй ахӕм практикӕ къуындӕг фӕдыздӕхӕны специалисттӕн дӕр уадзой. Еще одно очень важное направление. Ахсджиаг фарст у ахуырадон процессы информацион технологитӕй пайда кӕнын ӕмӕ сӕ биноныг кӕнын. Алкӕцы скъолайӕн нӕм нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фадӕттӕ, фӕлӕ фидӕны хъӕуы бакусын, цӕмӕй информацион хызӕгимӕ баст фадӕттӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ зоной пайда кӕнын. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд курдиатджын сывӕллӕтты цӕттӕ кӕныны центр саразынӕн Цӕгат Кавказы федералон университеты фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕныны фӕдыл дӕр. Цӕгат Кавказы федералон университеты цур сӕрмагонд Ахуырадон зонадон центр кусы 2 азы. Уый у ног хуызы профилон скъола. Ахуыр дзы кӕнынц хистӕркъласонтӕй курдиатджындӕртӕ. Уыдон бӕстондӕрӕй ахуыр кӕнынц скъолайы программӕ. Уымӕй дарддӕр ма ахизынц программӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. В настоящее время там 8 профилей. Ахуырадон центры кусы 8 профилы. Уыдон нымӕцы хими, биологи ӕмӕ ӕндӕр предметтӕ. Ахуырмӕ сӕм бацӕуынц 9 классӕй фӕстӕмӕ. Хонӕм уӕ кусӕгон балцы нӕ университетмӕ. Равдисдзыстӕм уын нӕ методикӕтӕ ӕмӕ ӕрдзурдзыстӕм организацион фарстытыл. Цы ис ахӕм истынгӕс нӕ территорийыл саразын дӕр. Ацы азы фӕнд кӕнынц иумиаг мадзӕлттӕ ауадзын, уыдон нымӕцы уырыссаг ӕвзаг размӕ кӕнын ӕмӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын дӕр. Уымӕй уӕлдай ма куыст цӕудзӕн иумиаг фӕсивӕдон мадзӕлттӕ ӕмӕ проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл нывӕз бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Плитьяна Кустрауль, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц Цхинвалы уынгтӕ. Ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 10 уынджы. Ныридӕгӕн куыстытӕ цы уавӕры сты, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регина. Хуссар Ирыстоны стыр куыст цӕуы уынгты арӕзтады фӕдыл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа 10 уынджы. Уыдонӕй дӕр ныридӕгӕн 3 цӕттӕ сты асфальт сывӕрынмӕ. Дыууӕйыл та дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстытӕ. Фаллаг фарс районы инӕлар Сланы фырты уынгыл хӕрзарӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Раивтой ӕппӕт коммуникацитӕ. Уынгыл сӕвӕрдтой электроэнергийы ног цӕджындзтӕ, баивтой газы хӕтӕлтӕ дӕр. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уынгыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ бакӕной сентябры мӕйы кӕронмӕ. Дусывӕрдтам, поддушат кӕсӕттӕ кӕнӕм, ӕндӕр ифоц плиткосывӕрдтам, лотугвӕрӕм иннӕ фолӕ Чен тохтвӕвджыстам. Кӕнӕми комостӕ дыууӕ зовузорозынчмидӕмӕ тракторта дыууӕ рондар кусынчмӕ рабочитӕ ондар лотугвӕрын чумто плитковӕрынч. Ну, под плиткосӕттӕ кӕнынч. Пухаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фадыг цалцӕггонд никуы цыд бирӕ азты, ӕмӕ ацы хъуыддаг цӕрджытӕн ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма ахӕм куыстытӕ цӕуынц Санахъоты Гришикы уынгыл дӕр. Ацы уынгыл уал развӕлгъау ивд ӕрцыдысты доны ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Ныр та кусджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ. Алы уынгыл дӕр джиуджи куыстытӕ сӕ Шанхайы масын гыццыздӕр эдис коммуникациятӕ монахист иннӕтӕ илдӕр куыстсӕ. Варта газой воюнг шаттау под асфальт. Ма одундар тодаста джиуджи шаттау джиста. Бачкан иу максимум къуыри, къуыримӕ хъуамӕ шаттау одундар под асфальт. 2022 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Сабанты Григорий, Гӕззаты Валерий, Санахъоты Гришик, инӕлар Сланы фырт, Къозонты Сардион, Хъуылайы фырты уынгтӕ, Цоциты Василийы уынджы фӕзилӕн, Ирӕтты уынджы 2 фӕзилӕны ӕмӕ вокзалгӕрон фӕзуат. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты фӕстаг азты хӕрзарӕзт ӕрцыд 40 уынгӕй фылдӕр. Архайынц иннӕ уынгтӕ дӕр хӕрзарӕзт скӕныныл. Чертхъоты Регина, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма арӕзт цӕуы Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Фӕндагаразджыты раз лӕууы хӕс, цӕмӕй уазӕлтты ӕрбалӕудмӕ бакӕной куыстыты фылдӕр хай. Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Фӕндаджы арӕзтад дихгонд ӕрцыд цалдӕр фадыгыл. Фыццаг у Эрцъойӕ Цъоммӕ фадыг. Уым кусынц фӕндагыл хӕтӕлтӕ ӕвӕрыныл. Уый ӕмрӕстӕджы ма кусынц, цӕмӕй фӕндаг бацӕттӕ кӕной хуыр ныккалынмӕ ӕмӕ стӕй та асфальт сӕвӕрынмӕ. Фӕндаг уже фӕфӕтӕндӕр иннӕ аз та уыдзӕни асфальт хабӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ацыдыстӕм уже подпорный къултыл доны былтӕ, цӕмӕй фӕндӕгты йеддӕмӕ хӕлой, уый тыххӕй. Кусджыты бригадӕ ма хидтӕ аразы цӕугӕдоны сӕрты дӕр. 2 хиды та дзы ис цалцӕггӕнинаг, фӕлӕ уыцы куыстытӕ бакӕндзысты фидӕнмӕ. Реконструкцийы хидтӕм ацы аз не вналӕм, уыдонӕн къуылымпы кӕндзысты, цӕмӕй ацы аз нын ӕхца цы фадат радтой, уыдон ӕнафон райдтам кусынмӕ сӕ схӕст кӕнӕм. Арӕзтадон объекты хӕст у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, куыстытӕ цӕуынц рӕвдз. Кусджытӕ сӕ куыстӕ не рлӕууынц ӕгӕрыстӕмӕй ӕвзӕр боныгъӕдты дӕр. Фӕндагаразджыты раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй цалынмӕ уазӕлттӕ не рбалӕууой, уӕдмӕ фӕуа сӕ ахъаззаг куыст. Мӕнӕ зоны мӕ бон нын къӕвдатӕ уарын, стӕй нӕ къӕвдатӕ дӕр нӕ бауромдзысты. Цъоны онгтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм 5 километры. Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг рагӕй уыд капиталонӕй цалцӕгкӕнинаг. Аварион бынӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгты дзыхъхъытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодтой фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн. Ныр фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фӕстӕ уыдзӕн ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. 2011 азы ногӕй райдыдта Сырх Дзуары арӕзтад, фӕлӕ иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Ныр кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой куыстыты ӕртыккаг стадимӕ. Хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн дзуары раздӕры ӕддаг бакаст. Цхинвалы ногӕй аразынц Сырх Дзуары кувӕндон. Кусджытӕ сты куыстыты ӕртыккаг этапыл, ома кӕнынц бетон кӕныны куыстытӕ. Ацы куыст домы сӕрмагонд ахаст, объекты историон, архитектурон ӕмӕ кувӕндоны ӕддаг хуыз бахъахъхъӕны хъуыддаг принципиалон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Ацы аз мах райдыдтам аразын йӕ уӕлхӕдзар. Кӕсы, уый дӕр бетонӕй заливаться кӕны ӕмӕ нӕуиуизӕн куыст у сложный технологийӕн ис. Фӕлӕ ссардтам хорз специалистты мӕнӕй сарӕзтой мӕн астаг куыдӕй уӕнӕм уӕлийӕ дӕр арӕзт у же. Ӕмӕ ай фӕстӕ ацы нӕ сфӕнды саразын, ацы нӕ фӕнды сых кӕнын нӕхъӕн помещение кӕсы, йӕ здание кӕсы, цӕмӕй донӕммол сау мидӕмӕ ӕмӕ сындӕггай мидӕгон куыстытӕ райдайӕм аразын. Сырх Дзуары арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2011 азы. Скъахтой йын бындур ӕмӕ дзуары арӕзтадӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд фӕзуат. Дзуары реставрацийы куыстытӕ кӕны Хуссар Ирыстоны Алайнаг епархи ацы районы цӕрӕг фӕсивӕды хъӕппӕрисон къордимӕ иумӕ. Бирӕ адӕм нӕм цӕуы, бирӕ адӕм нӕ ххуыс кӕны. Размӕ нӕм ӕрбасти хорзалӕг ӕмӕ загъта, акъошкъатӕ дӕр саразджан, рудзгуытӕ дӕр саразджан, нӕхи лӕппутӕ дӕр сӕмчмӕнӕн материалӕй хъӕуы иу дӕр журнчмӕнӕй райсут, чи йӕ йӕхи аргъӕй дӕтты, чи йӕхуыдтӕг жертвуат кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сиауынӕм, чи ӕрбахӕссы хсадӕр, ныффыссӕм ӕй, алцыдӕр ххуысӕй иуылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц республикӕйы культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайадимӕ иумӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц развӕлгъау сфидаргонд проектмӕ гӕсгӕ, ома Сырх Дзуарӕн йӕ раздӕры ӕнгӕсмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа йӕ историон-архитектурон хуыз. Дзуар ӕддейӕ амад ӕрцӕудзӕн туфдурӕй, бӕрӕг фӕивдзӕн кувӕндоны бӕстыхайы гуырахст дӕр. Ныфс ис ӕмӕ иннӕ аз, куыд ӕй загътон, мидӕггон куысттӕ саразджыстӕм ӕмӕ уый фӕстӕ та сӕттӕ кӕнджыстӕм, цӕмӕй аргъуан мӕнӕ куыд хъуамӕ кувынӕн куыд бӕззы, кувынӕн сытӕдӕкъеддӕр хъӕуы саразын, цӕмӕй мидӕмӕ бахизӕм освещение, чуам алцыдӕр, цӕмӕй уый дӕр суспеват кӕнӕм саразын. Сырх Дзуар у республикӕйы цӕрджытӕ карздӕр ӕмӕ ахъазгӕнӕгдӕр кувӕндӕттӕй кӕй нымайынц, уыдонӕй иу. Афтӕ ма нымад у Цхинвалы горӕт хъахъхъӕнӕг бардуагыл. Сырх Дзуар ныппырх 1995 азы стыр зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Фӕлӕ ацы азты дӕргъы цӕрджытӕ дзуармӕ уӕддӕр цыдысты кувынмӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд музыкант Моника Морони. Уымӕ стыр фӕлтӕрддзинад ис дунеон симфонион оркестрты скондты кусынӕй. Цӕгъды уадындзыл. Абон уый йӕ архайдӕй барухс кодта бынӕттон аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уадындзы рог аив ӕмӕ диссаджы зӕлтӕ айзӕлыдысты кафе Винченцойы залы. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ концертон программӕ дзы сыххӕст кодта италиаг Моника Марони. Музыкалон инструментыл Марони сыххӕст кодта зындгонд композиторты фыст уацмыстӕ. Моника Марони у ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд уадындзыл цӕгъдӕг. Уый куыста хицӕн симфонион оркестрты сконды. Уыд Санкт-Петербурджы оркестры солисткӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн иуыл тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы камерон музыкӕйы фӕлгӕтты уацмыстӕ ӕххӕст кӕнын. Сценӕмӕкӕсджытимӕ зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ дзурыны фадат йын куыд вӕййы, афтӕ. Марони бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн, республикӕмӕ ӕрцӕуыны фадат йын кӕй радтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн стыр амонд у абон ам кӕй дӕн, уый. Сымах мӕнмӕ кӕй хъусут ӕмӕ мах сымахимӕ кӕрӕдзи кӕй ӕмбарӕм, уый тынг хорз у. Кӕд ӕппӕт дӕр рауад, уӕд уый та ноджы хуыздӕр. Республикӕ Сан-Маринойы ӕмӕ йӕхи номӕй Моника Марони фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕн балӕвар кодта риуылдаргӕ нысан, куыд ирон адӕммӕ Сан-Маринойы уарзондзинад ӕмӕ хъусдарды символ, афтӕ. Музыкант Ирыстонмӕ ӕрцыд италиаг делегацийы сконды. Беслӕны скъолайы терактыл ӕстӕдз сыххӕсты фӕдыл фыдохы мадзӕлтты хайад райсыны охыл. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ныр къуырийы дӕргъы бӕркадджын тыллӕг ӕфснайынц Южный сады дыргъдон. Фӕткъуыты иу хай уӕй кӕнынмӕ аласдзысты Уӕрӕсемӕ, иу хай та хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты байуардзысты скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттыл. Уӕрӕхдӕрӕй Джиоты Оксанайы репортажы. Ацы дыргъдон арӕзт ӕрцыд 3 азы размӕ, уый у уӕрӕсейаг агрофирмӕ Южный сад-ы хуссарирыстойнаг филиал. Проектӕн бындурӕвӕрд ӕрцыд 2019 азы. Ацы проекты фӕдыл фыццаг хъӕппӕрис раразмӕ кодта Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийы. Йӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн сӕрмагонд инвестицитӕ бахаста Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Ацы аз тыллӕг ӕфснайынмӕ ӕрӕвнӕлдтой 3 августы. Куыстуат ма ауадзы хӕрзаудӕн акцитӕ дӕр. Байдыдтам урожай тымбыл кӕнын. Фыццагдӕриддӕр байдауджыстӕм акция ведение как ежегодно алы аз дӕр посольство инвесторимӕ имӕ бажурин байдауынчмӕ лӕвар кӕнӕм садиктӕн, школатӕн, интернаттӕн. Мӕ алы аз дӕр вӕййы 50 тонны лӕвар кӕнӕм. Фыццагдӕриддӕр байдам уже вывоз в Российскую Федерацию. Министрадтӕ ӕмӕ уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ацы акци чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Абон фӕткъуытӕ лӕвӕрд ӕрцыд 12 скъола ӕмӕ гимназ Альбионӕн. Фӕткъуытӕ кӕм тонынц, уыцы дыргъдоны фӕзуат у 38 гектары. Ӕрӕджы ма йӕм бафтыдтой ноджыдӕр 37 гектары. Ныры онг дыргъдоны сагъд уыд ӕрмӕстдӕр 3 мыггаг фӕткъуы бӕлӕстӕ – Голден, Местар ӕмӕ Гала. Ныр ма дзы ныссагътой ног талатӕ – Пинк Леди, Гренни ӕмӕ Фуджи Смит. Джиоты Оксана, Коста Александр, Тъехты Джони, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 11. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.